I Pyllait U ki kubor ki wakwa open snyau chapi wa Pyllait U Modi ya ka poisa nar kawa chispa arphausan tangka ka poisa nar kawa Janai kawa manle kam kadak wosa kanmo yanom rata ya kasngi khadap chispa arphausan snem uswami prabhu pada te tons dangi cha ki kubor U Prime Minister kari India U Narendra Modi da Pyllait U ya ka poisa nar kawa Janai kawa chispa arphausan tangka ha kasngi wakarpang kasngi khadap chispa arphausan snem uswami prabhu pada nin kasngi hei por so chiteng ijanmit kawa depanman ki lengba ka video conference katkam ka statement na ka PMO Modi's office daong wa U Prime Minister Narendra Modi da Pyllait U ya ka poisa kawa Janai kawa manle kam kadak wosa kanmo yanom rata ka poisa nar kawa chispa arphausan tangka weikani to kadak wapenman ya ikenmo warom ya kasngi khadap chispa arphausan snem Usrila Bhakti Vedanta Swami Prabhu Padaji ha kachitarik ubna wakhande arhaja arphawi hei por so chiteng ijanmit kawa dapan manki lengba ka video conference ka International Society for Krishna Consciousness ne ISKCON dasdang ne penyin yaka da uswami Prabhu pada ha usnem Khatkhandin Rupaunru ha New York United States kani ka organization DM ko kamwa praspa sanpautali ki temples namo ki mandir wa ki kattu katni ki school wa ki restaurant hapo perthai kam I pertuj ka ISKCON promote ko du chaphang u Lord Krishna donhi uswami Prabhu pada dakha ya o hakalkata kam u abhi charande ha kachitarik ubna wapra ha usnem khat phra khande phaunru ha usnem khat khandin ru phaunru dapan yin nesdang u ya ka ISKCON wei dapalut u yei por yong o ha kani ka organization hadu wakut kisngi yong o dalai tur u chakleng ka parthai wei dapan pur khubor ne dayalap u chaphang u Lord Krishna wei hadin neite dapoi biang u cha India uswami dawai u chibon tali ki temples namo ki mandir wa ki center wahe hawinda wana wa hamayapura hei wa dakhlat no u neini nasla khandau parthai ha ka khatsu tarik yong ubna wakhatwi ha usnem khatkhande nyaw phau nyaw hawinda wana nin kasngiwan daong u Prime Minister Narendra Modi wa ni kasngi daman ko kam kanuksa wa hadu katwon ye kari India u e cha ka parthai waro kawi hadu ka yoga ka ayurveda dapur ko chawaro kawi ka parthai du nei daw uswami Prabhu pada neite idaw kam wo penyo wa burom nele kemen ya kasngi kha dap chispa arphausan snem yong o nin kasngi da Pyllait U Modi da ka poisa nar kawa Janai kawa chispa arphausan tangka te du kini don hi ki khubor ki wakwa open snyau chapi yigi khubor de poi chwakut e Pyllait U snyau bha ye subscribe your new channel khnang wa yo pten cho cho phi yo yigi khubor wa thambe Pyllait chibon